Тюмень облаҫӗнче чӑваш культурин кунӗсем пуҫланчӗҫ. Ҫакна халалласа унта куравсемпе конкурссем, чӑваш чӗлхи урокӗсем, тӗлпулусемпе концертсем иртеҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен Чуваши творцы-хранители курав та вӑхӑтлӑ ҫитнӗ, вӑл истори паркӗнче уҫӑлчӗ. Унпа Тюменьти пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Хӑнасене тараватлӑн телей, сывлӑх сунса кӗтсе илеҫҫӗ кунта. Йӑлана пӑсмасӑр ҫӑкӑр-тӑварпа сӑйлаҫҫӗ. Ҫӗрпин тӗрӗ, ҫӗрпин юрӑ ҫӗршывӗпе паллашас текенсем йышлӑн пухӑннӑ. Тюмень хулинче 5000 яхӑн чӑваш пурӑнать, облаҫӗпе – 30 пин. Аякри йӑхташӑмӑрсем тӑван халӑх культурипе паллашма май пурришӗн тем пекех хӗпӗртенӗ. Паха тӗрӗ тӗррисене, эрешсене курса, Петр Степанович Пупинӑн ӗҫӗсене курса, Зинаида Ивановна Вороновӑн ӗҫӗсене курса вӗсем, эп шутлатӑп, чунӗнче мухтанаҫҫӗ те пуль. Мӗншӗн тесессӗн пултаруллӑ чӑваш халӑхӗ вӑл питӗ пуян истори унӑн, питӗ пуян культура. Ҫав культура ҫак ан пӗттӗр тесе эпир ҫакӑн пек выставкӑсем ирттеретпӗр, куравсем. Ытларах ҫын куртӑрччӗ тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пурте Чӑваш ҫӗршывне пырса кураймаҫҫӗ ҫак пирӗн илемлӗхе, пуянлӑха. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫакӑнта килсе май пур, вӗсем пире тав сӑмахӗ калаҫҫӗ уншӑн. Куравпа паллашнӑ май мӗнле пуян чӑваш тӗрри, унта пин-пин ҫулсен йӗрри текен сӑвӑ йӗркисем аса килеҫҫӗ. Мӑн асаннесен ӑсталӑхне аталантарса пыракан Паха тӗрӗ фабрика ӗҫӗсенче шӑпах ҫакна куратпӑр. Сӑмах май, вӑл йӗркеленнӗренпе кӑҫал 95 ҫул ҫитет. Чӑваш тӗрринчи авалхи ҫырулӑха упраса хӑварас, ҫитӗнекен ӑрӑва эрешсен илемне асӑрхама вӗрентес тӗллевне тӳрре кӑларса пырать. Курава ачисене илсе килнӗ ашшӗ-амӑшне ырламалла кӑна. Алӑпа тӗрленӗ, машинӑпа тӗрленӗ ӗҫсем питӗ нумай. Алшӑллисем, уйрӑмах кӗпесемпе интересленеҫҫӗ. Кӗпесем ҫинчи тӗррисемпе интересленеҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсене алӑпа тӗрленӗ-ҫке-ха, алӑпа тӗрленӗ ӗлӗкхи 19-мӗш ӗмӗрти тумсене курма вӗсем питӗ хавас. Унччен чӑваш тӗррипе, юрри-ташшипе Екатеринбургра пурӑнакансем паллашнӑччӗ. Тюмень хулинче курав уйӑх ӗҫлӗ. Унтан вӑл Челябинска ҫул тытӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Малышенко, Сергей Лыкосов.